Yama, bamujomba, mwaikaleni. Ee, nikele ulesetinga ninshi wamona kwati ningolwa sana i. Awe yama, ndemiposha fye. Aa, mwipa wandisa chomona nga uposha umuntu tefwe te tulanda ati muli shani. Mwashibuka shani. Nomba wamona kwati kusetinga na nikele ninshi nikele wambukunjiposha futi ati nikele. Awe yama, songa ni mwebe fine fikule. Ine upo naishila kuno naisa mufwaye mpya sha ku sukulu. Bushe naisa ku holiday. Banti balinjebela ati nga bashe ng'ombe bamujomba bakakupeelako impiya sha ku sukulu. Ine mbona kwati upwisha grade 12 nalefumya imbiya wapwisha isukulu futi. Futi ulefwaya isukulu nakabili. Ufuna ukusambilila inshi dadi? Ufuna ukusambilila inshila ya kuya kwa Lesa ai dadi limbi limbi. Awe yama, ndefwaya ukuya ku college. Nsambilileko yama nkwateko amano. Amano? Ukwata apa so wikala takwata amano? Wambukundukisele so ine shiya ku college shikwata amano tefe. Na bantu wobe nabo tabakwata amano. Ifwe tuli fipuba. Ufwaya imbiya kuli ine shakukwata amano. Amano nshi ukuchila amano ukwete kale dadi. Yama, mano fye yakuisunga yakuikalila na ine nkaikalile yama. Ahi, ine so pano ne uyikalila ine nalile ku college ai dadi. Eh? Ine nalile ku college. Ine shiyikala shiyikalila. Wambo kundupfya nombo kwati kumbelesha ai dadi. Ine na ine ndikala ndayikala. Limbi mona kwati ni bandi woyo basunga ai. Yama, amano yakupanga ifintu oyo ndefwaya. Ngefya ama Chinese bena balapanga imisebo, balapanga amafoni, kusambilila pa kwishiba filya. Te mano ya chifyalilwa yama. Amano ya chifyalilwa na ine wine nalikwatako na ine anono. Aha, ehe, ngani ngulanda kali ifyo tefyo te nga tatutalika nukutalika nga tusumina kashi mano yakupanga ifindu. Ine mbona kwatulanda fye pakukwata fya mano limbi niwe omendo dadi. Eh? Aya mano yotufwaya kuti umuntu apange findu tefyo te fikondoloka fimoneka. But nayo amano nga mufwaya mano kulya ku college muba serious. Muba steady muba be steady nga musambilira idadi. Amano eyo tufwaya kuwa kwa bati mupange findu. Imbiya tapali problem tushitisha kagombe nangula kamo. Nangu tubili filya fine tefete tukutuma pa college usambilira. Ai dadi. Usali college bwino bwino kole fwayo kuya ukanjebe ni kwisu fwayo kuya mukusambilira nono. Ndefwaya fye ukuya pa China anko. Hey. Eroli ulwishe sana dadi. Ku China. Kuba chino kufwayo kuya ukapita kwisi. Hey. Kube na Jet Li dadi. Bruce, buli wafwile ulya Bruce Lee. Nawe na Jack Chan ai dadi. Mukatupande fibaka nga mwabwe. Ku China kanshi. Hey. Ukapita kwisa pakia ku China dadi. Chamona po abantu papita baya ku China. Ukapi, pando nga mwaya kulya tefete akamanu ku Zambezi river ingira ku Mozambique. Uku nakwena nga mwapita kuna konde kulya mwala enda fya bwino bwino mwafika ku Dar es Salaam tefete. Ku Dar es Salaam nalireko ine akamana keka keka dadi. Nomba upita kwisa pakuya ku China. Eh? Nga inshila ngo isanga tukakutwala limbi. Nomba ku China. Hey. Ukalanda na banani kweti ndefa ukisa ku China. Ama Chinese walibishi baiwe. Ine mbona fibingisha bandu bapangi misebo. Ukayo ku China. Hey. Shupa sana hii. Awe yama, kuya ku China. Nindeke banina, te kuya panshi na ndi ukuya na iboti nangu ifili fyonse. Nindeke banina yama. Hey. Ine fwa imbia shale panshi iwe wekapususu nine mundeke. Upite mumuru ai dadi. Kashi walitumpa niwe sichupite ai. Ukapite mundeke. Ine bandu ndeke njimona fe nga ipita mumuru shishiba nga ikara kwisa. Ukafwaye iwe kuikali ndeke tefe te ukanine ukaye nimbia shandi. Kaye mkusambilira ku China ai dadi. Mona dadi tefe te indeke twabaso. Ine indeke tefe te nali munu kwe bati na pulani nali kwata. Lyonse nangu naya kuchechi ndamona. Bapasita balalanduka bati lesa ikala mumuru ndamona tingana nina ndeke. Ngambo kupepa mulya mwini. Nkamweba leso kwa bati mwelesa apa nomba ni nina ndi mumuru. Muna mwine mo mwikada limbi panshi palya balya bakabulala mbepa nabo barachiringanya mapepo na mashiwi yabo. Olo bapende barapunda dadi. Uli ukushandala wa makandele, uli ukumandele wa mande. Ale punda lipange chongo no makanani na mumuru dadi kulanda nangwe lesa ati tata wandi. Ngafuilisha dadi. Lesa mbera kuimbia. Unga nachura kufuma muzikiti tuwepo wambangire shikwati mbia. Iwe ufayo kanine mundeke. Iyi ndeke balipilisha shinga pantu te basi ati bakondakita awe. Wamonapo indeke ati yiminine palya baya abantu baleikila iwe. Ati iyo ati muleya muleya indeke. Shishiba nga ipakinga kwisa. Limbi tukipushe bwino mutengo limbi tutwafwaya. Limbi bati ngukakwata mano ya kupanga ifindu kwati mafoni. Tukakufwaila mbiye. Ufwaye uko banini ndeke ai dad. Tukakufwaila. Eh? Ngalwisha wimboni ifi kwati ndi chipuba chakolwa awe ndafwaya na ine. Na mamilioni limo limo mu ng'anda ku biro yalabako. Ukamwipusha yandi obe taumona limo alakwata na ilya beta ati mbula zilya ne. Eh? Hihi, ndalwisha. Nomba yama chiteni so kwali batu ba University Connecting Board e bafwaile isukulu kulemba fya application wabatumina bena online. Bena kubeba fye isukulu olyo olefwaya, bena kukufwaila fyonse, indeke, air ticket fyonse, nokokaya nokokaya mukwikala fyonse, bena kukufwaila kukuchitila fyonse ifyo. Iwe kulipila fye bill waima wanina wanokuya. Ahe, ibiru eyo tutina sana. Nomba ibiru iba nangu shingi ibiru iyo ine. Kwali bofo beba ati scholarship yama. So iyo scholarship iyo balaputulamo 50%. 50% eila balanda ati kuputula pakati tefyo te. Efyo yama. Ah, na uli musungu alinjebele kufotoresa kanshi nishi bali bwino kabili nachilasakamana tilimbi ngaleka nukunwa mosi so nga twalipira bakaputuli 50% naine ngashalemo ninono ya mosi kanshi ni chibondo baledi ndeterako na imbi mosi mami limbi tumonemo chavere hey, asambilire mwipo wandi kupanga foni. Elo futi wamona dadi futi tefete sacho unjebe bwino bwino umweshi ulefu aikukweba ati twapange mbiya shabaledi pandu nga naukwata kuishita italiko panono kundanshuku nishi ing'ombe pakwati naisunga bwino ndeipele fyani ine dadi ilelya bwino ifyani pakuba ati na ulya ulya ushita wa mabucha uli ati never give up wamwishi bate uwa pachiwe mpala uli pakuba tashiti ng'ombe shaina nangwe kuliwe eh landa bwino mweshi mweshi nshi dadi fwayo. So apanko ilefwaika ukuchita apply nomba line apa pene. Buli March intake kwaliba na intake neya mu September. Olwa amakosezi abakoko balikwata civil engineering, mechanical engineering, medicine, international trade and economics na computer science. Ahe, ni computer science ilivyo bwino yo ine kayo tu computer tobapangira ku ifindu shinoshiku. Kaishinga ni machi nayo ilivyo bwino kaili hapa na mishi yengi ifyani fingi ing'ombe yaralyafye bwino tukashitishe nishi na aina yarundako nangu 2 kilo na uli akachema na ramwe baera iropora sana pakubatika kwa tamastirichi maki pakushitisha idadi ilifye bwino ati university connect giwati bala bandu balishina University Connecting Board. Nice one. Tukaba mona board connecting university bala bene. Mwana wandi. Eh? Sacho? Urishe dad.